So berani ho anjing. Sanggup kau mandokkon borungku na di aha i, babi. Berani kau main situ kau. Di sosmed kau berteriak-teriak kau. Siaran langsung nangkin kau iba buli-buli ho au. Dung sahat orang berani ho. Jangan main kau berani situ, keluar kau. Semua kuapakan kau, berani kau sini, coba. Kuvideokan ini ya. Ndang tabo ini, eda ma jo. Unang sahat imana tu anggi, tu anggi. Olo, ndang olo imana. Ndang olo imana. Ndang dohot imana ho. I sosmed eda manganggar-anggar imana tu. Ndang berani ho. Bodat. Berani ho martabuni ho. Manjalo perdamaian do torus on ninna on. Idokkon na baru parkir on. Iboto hamu si Borneo on manjalo perdamaian torus setiap adong jolma. Nyon namboru on, tanggung jawab do, kau ma jo. Unang sude alip jolma. Kaluar ho. Kau hudokkon seluruh jolma ndang hubabiari, molo benar au di benar. Nga so adong buah-buah di pancing ho emosi au. Sahat borungku, sanggup imana mambaen i pasiga matangku borungku, kakak ma jo. Ini harga diri sitio dibaen on. Di sosmed dipampangkan foto anakku. Bagus-bagus kerja anakku anjing ini di luar sana. Babi ini. Nggak mau kau keluar, jangan kau bilang kau si Borneo, nggak kau bilang keluar kau. Kenapa nggak keluar kau? Keluar. Kau di sosmed kau panjangkan foto anakku, babi, binatang. So ndang berani ho. Seluruh sosmed mamereng gellengku anjing. Kau keluar sampai ompung-ompungmu kuusut kau. Ndang berani ho. Tumagon au idokkon ho lonte, ase boto ho. Tumagon au idokkon ho manang aha, unang ho sahat tu gellengku. Ingot ma hatangkon. Setan da ho. Nga bereng hamu rame ni jolma on, asa botomuna angka parsosmed i. Jangan sembarangan menghina orang. Ini orang ya, dia berondong ini ya. Nyon, eta tu kantor polisi. Nyon, nyon ma jolmana. Eta tu kantor polisi ho eta. Kan ni beca. Nyon. Ndang maila ho, na biar imana. Babi, eta ma tu kantor polisi. Unang ribut parta eta. Mau kantor polisi lagu bote. Eta. Lagu bote ini. Ayo, eta. Ba marhua tu Balige bono mo tu kantor polisi lagu bote ma untut ison do hita porang. Ison ma untut. Untut ison ho, ndang berani ho kan. Sanggup ho mambuli gellengku dohot au. Idokkon on ma si Dorsun de, si kotor-kotor de i. So mangan gelleng ni inna on. Babi on. Ndang iboto songon dia situasiku. Sahat-sahat tu anakhonku. Eta unang pala tar maila ho, sok bersih do ho. Unang pala maila ho. Masa ndang berani ho. Ho nga virus ho. Ho do na arti bah. Nga mabiar, mabiar. Nga mabiar.